apel Boudan Parvesh, etidian deziem lane BA French and Creole Studies. Mo finn travay lor proz literer de Virahsawmy. Mo finn analiz kat ti zistwar parmi Alias Meme, Ou Kiltir, Palto Diteor avek Pani Lal Kalipa. Parmi tou sa bann zistwar la, Alias Meme finn pli atir mo latansion, li kontenir 730 mo. Nou retrouv tem lamour, tristes avek sex dan zistwar la. Se zistwar enn misie ki ti pe al kit so madam airport, li aret devan enn crossing kot enn madam ti pe traverse ek li gagn linpresion ki li konn madam la. Kan li fini kit so madam airport, li santi enn tristes anvayir li ek li desid pou al Beau Bassin kot Meme ti pe reste. Meme ti enn prostitie ek se avek limem ki li finn kas so piso. Me kan li ariv laba, li trouve ki tou finn sanze. Enn zour, li ti dan enn simitier ek par aksidan, li al trouv enn tom lor lakel ti ekrir Meme so nom lor la. Mo trouv zistwar Alias Meme interesan, orizinal. Li montre nou ki bann souvenir reste e kelkepar ena bann regre, parski nou kone nou pa kapav retourn an aryer.